Onaagbee question kwraa, yɛ heshibaa mli, ole Teshie Plug? Oo, mile Teshie Plug jogbaŋŋ, shi mile akɛ amɛmiibɔ mɔdɛŋ. Ni kɛjɛ be ni amɛba nɛɛ, eha ni wɔnaa wɔshigbeemɔ, ni wɔnaa wɔshitee. Shi mikɛ amɛ ekpako sane pɛŋ, tamɔ ŋmɛnɛ, tamɔ bɔ ni amɛtsi kɛbɛŋkɛ mi ni mikɛ amɛ gba sane lɛ. No hewɔ misumɔɔ akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni abaatsi kɛbɛŋkɛ bo lɛ, onyɛ okɛ amɛ gba sane jogbaŋŋ. Lɛɛlɛŋ kɛ okɛ amɛ gba sane hu lɛ, ŋaawoo ni yɔɔ hu amɛkɛwoɔ bo. Ni wɔwieɔ nɛɛ, ŋmɛnɛ wɔfeko wɔyi akɛ wɔbaasaa ŋshɔnaa naa. Shi Teshie Plug diɛŋtsɛ ebakɔ. Mitsɔɔ akɛ lemai kɛ sofi kɛ, mitsɔɔ akɛ wheelbarrow kɛ nibii ewo wɔdɛŋ ni wɔkɛmiisaa biɛ. No hewɔ esa ni hiɛnɔnaabii, ni ji hiɛnɔkamɔbii hu, ebɔ mɔdɛŋ ni amɛwa amɛ. Koni nɔ ni amɛgbala ni ebashwa amɛ, aloo nɔ ni amɛkpaa gbɛ ni Teshie onukpai, aloo majiatsɛmɛi, aloo onukpai wa amɛ, ni amɛbaanyɛ amɛkɛba, ni wɔbaanyɛ wɔkɛsaa biɛ, ni anyɛ akɛha amɛ. Even kɛ shika loo nɔ ko nakai, mitsɔɔ akɛ afee aha amɛ, koni wɔ hu wɔna he sɛɛ yɛ saŋo lɛ naa. No hewɔ minaagbee wiemɔ ni mikɛwoɔ onukpai fɛɛ ŋaa nɛ.